Ib tsoom neeg thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, hnub no tuaj tham txog tias thaum tham mas tsis mloog, thaum hais mas tsis yuav, thaum kom hloov pauv mas tsis kam ua, thaum kawg ces ua yoov ntxuav muag. Txhais tau hais tias lub caij no ib tsoom niam neeb txiv yaig, cov neeg muaj zoo txuj, cov txuas tau ntuj lus, thiab cov saub twb los tham, los tshaj, los qhia ua ntu zus txog txoj kev hloov pauv kev cai dab qhuas, kev hloov pauv kev tswj kav txog txoj kev nyob noj hauv lub ntiaj teb no, hloov pauv kev ntseeg, thiab kom hloov ua neeg dawb neeg huv neeg zoo. Tab sis tag nrho noob neeg hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib leej twg yuav los ntseeg, yuav kam los hloov pauv, tsis muaj ib leej twg yuav los mloog qhov tseeb tias yog tham dab tsi thiab hais dab tsi. Yeej tsis muaj ib leej twg es yuav nug cov lus tias muaj tseeb los tsis tseeb. Yog li ib tsoom neeg thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, peb ib tsoom niam neeb txiv yaig, ib tsoom neeg muaj zoo txuj, thiab cov txuas tau ntuj lus, vim peb ib tsoom neeg muaj zoo txuj, peb yeej tsis pom, peb yeej tsis hnov lus, peb tsuas xav tias luag hais li ntawd rau peb, peb xav hais tias luag kom peb ua li ntawd, xav tias luag yuav kom peb tshaj lus rau ib tsoom neeg kom hloov pauv li ntawd, luag xav kom peb ua li ntawd, kho li ntawd. Yog li peb ib tsoom neeg muaj zoo txuj thiaj li niaj hnub tham thiab tshaj lus ua ntu zus los. Tab sis ib tsoom neeg thoob plaws hauv lub qab ntuj no tsuas muaj cov lus los thuav, los tawm tsam, los hais lus phem rau cov saub, cov neeg muaj zoo txuj, thiab cov txuas tau ntuj lus hais tias yog npab yog vwm xwb. Yog li hnub no yuav tuaj tham thiab piav txog cov saub yav ntuj thaum ub los txog rau tam sim no, kev tshwm sim ua ntu zus txog ntawm cov saub, cov neeg muaj zoo txuj uas tham thiab tau qhia ib tug zuj zus los, tham mas tsis mloog, hais mas tsis yuav, qhia mas hais tias yog npab thiab vwm. Kev phom sij, kev ploj kev tuag thiaj li tshwm. Yog li 250 txhiab xyoo dhau los, ua ntej dej dag nyab ntiaj teb, cov saub, cov neeg muaj zoo txuj thiab txuas tau ntuj lus twb los tham los qhia ib tsoom neeg tias 120 xyoo yav tom ntej mas ntuj yuav tso dej dag los nyab ntiaj teb, kom noob neej tuag kom tag. Cov saub thiab cov txuas tau ntuj lus yeej los tham ua ntu zus kom yuav tsum tau txua nkoj. Tib neeg tsis muaj kev ntseeg, lawv tsuas cem thiab thuam cov saub tias yog npab thiab vwm xwb. Tsuas yog yawm Nau-as lawv plaub txiv tub thiaj muaj kev ntseeg, lawv thiaj mus txua nkoj. Cov saub no twb los tham thiab qhia ib tsoom neeg ua ntu zus tau 120 xyoo, dej dag mam los nyab ntiaj teb. Yog li thaum dej dag los nyab ntiaj teb thiaj seem yawm Nau-as tsev neeg yog yim leej, thiab seem nkauj mog mim txiv nraug nus nkawd ob nus muag los yeej noob. Dhau ntawm dej dag nyab ntiaj teb tag 2015 xyoo dhau los, yawm Tswv Yim tau nqis ntiaj teb los qhia noob neej txog txoj kev kho mob kho nkeeg, txog ntawm cev nqaij daim tawv thiab sab ntsuj plig, thiab los qhia kom ua neeg dawb neeg zoo, kom ua neeg ib leeg hlub ib leeg, los sib hlub sib pab sib txhawb txog txoj kev kho mob kho nkeeg ntawm cev nqaij daim tawv thiab sab ntsuj plig, thiab qhia txog txoj kev ua neej ua neeg raws ntuj txoj cai nyob hauv lub ntiaj teb no. Tab sis ib tsoom neeg thiab ib tsoom nom tsoom tswv tsis muaj kev ntseeg, ib tsoom neeg tsoom nom tsoom tswv muaj kev khib xeeb tias yawm tswv yim no yuav los ua nom ua tswv, yuav los ua huab tais. Ib tsoom nom tsoom tswv thiaj tuaj txhom yawm tswv yim no, txhom coj mus ntsia tes kom yawm tswv yim no tuag mus. Yog li tom qab yawm tswv yim tau ploj tau tuag lawm, ib tsoom neeg thiab ib tsoom nom tsoom tswv mam xav txog ces twb lig lawm. Ib tsoom tub txawj ntxhais ntse mam li muab yawm tswv yim no lub hwj chim thiab cov lus qhuab qhia, cov lus nyiaj lus kub coj los teeb qhia ua kev ntseeg. Ib tsoom tub txawj ntxhais ntse thiaj li mam muab yawm tswv yim no lub hwj chim thiab cov lus qhuab qhia coj los ua kev lag kev luam mus puv hauv lub ntiaj teb no. Yog li ib tsoom tub txawj ntxhais ntse thiaj li tseem siv yawm tswv yim no lub hwj chim los ntiab dab. Tab sis ib tsoom tub txawj ntxhais ntse yeej tsis muaj lub hwj chim yuav los ntiab tau dab, tsuas yog lam ua tus txheej txheem raws li yawm tswv yim ua xwb. Txog tej yam no thaum paub meej ces twb lig lawm. Ho hais txog ntawm peb ib tsoom Hmoob ces yeej tsis muaj kev ntseeg txog cov saub, cov ib tsoom neeg muaj zoo txuj thiab cov txuas tau ntuj lus, xws li Saub Ntsuab Xwm kuj paub tsis meej tias Saub Ntsuab Xwm no nws sawv ua saub thaum twg. Ua li thaum nws sawv ua saub no, puas muaj ib leej twg yuav los ntseeg nws thiab txhawb nws? Tab sis los txog rau tam sim no, ib tsoom Hmoob tsuas muab Saub Ntsuab Xwm no cov lus faj lem no coj los tham qhuas, ua phab ua pheev txog txoj kev khuv xim xwb. Ho hais txog Yaj Soob Lwj, yeej muaj ib feem ces yeej ntseeg thiab txhawb Yaj Soob Lwj lawm, tab sis feem coob ces yog cov neeg tais caus ntshai tuag, tsis kam txhawb thiab yeej tsis ntseeg Yaj Soob Lwj li. Tsis tas li, ib tsoom nom tsoom tswv mas yeej tsis ntseeg thiab muaj kev khib xeeb tias ib tsam Yaj Soob Lwj no yuav los txeeb lawv tus nom ua. Txog thaum kawg thiaj tau muab Yaj Soob Lwj no tua kom tuag yam tsis muaj kev txhaum, yam tsis muaj kev ncaj ncees rau nws. Txog thaum ib tsoom Hmoob xav txog ces twb lig lawm. Yog vim li cas Yaj Soob Lwj no los qhia tus ntawv phab hauj no xwb, yuav ua rau lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog thiab teb chaws Suav tsis txaus siab? Peb lub teb chaws no yeej txwv tuag nthi tsis pub kom tus ntawv phab hauj no sawv tau li. Puas yog lawv peb lub teb chaws no paub txog tias tus ntawv phab hauj no muaj hwj chim yuav tsa Hmoob mus ciaj haiv? Dua li ne, ib tsoom Hmoob tag nrho thiab ib tsoom tub txawj ntxhais ntse puas xav txog tej yam lus tham no thiab? Thaum ib tsoom Hmoob Xav txog thiab paub txog tej yam no ces twb lig, twb tag, twb dhau lawm. Thaum Hmoob khuv xim ces twb lig dhau lawm. Ntawm no ho tham txog tej me tub me nyuam txheej niam no, yeej tsis pom thiab tsis xav tias niam thiab txiv muaj txiaj ntsim rau lawv npaum li cas. Thiab thaum niam thiab txiv tseem muaj txoj sia ua neeg nyob mas, tsis hwm niam tsis hwm txiv, saib niam thiab txiv tsis muaj nuj nqis rau lawv li. Feem ntau ces yeej tsis hlub niam thiab tsis hlub txiv. Tej niam tej txiv qhuab mas tsis yuav, hais tsis mloog, txib tsis tau li. Tab sis thaum niam los yog txiv tau qaug tau tuag kiag lawm, mas mam tuaj quaj tuaj hais txog txoj kev hlub thiab kev nco niam nco txiv. Tej yam no puas yog lam tuaj hais kev hlub kev nco kom lub zej lub zog, kom tib neeg qhuas lawv xwb? Txog thaum lawv tej me tub me nyuam laus zog txawj xav, lawv mam saib niam thiab txiv muaj nuj nqis rau lawv. Lawv mam paub ntshaw niam ntshaw txiv, xav nrog luag muaj niam muaj txiv. Tab sis hais txog kev tu siab ces twb lig dhau lawm. Yog li ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom neeg, yog tias tej niam tej txiv los yog cov saub, cov neeg muaj zoo txuj thiab neeg txuas tau ntuj lus, tham los yog tshaj los thov nej ib tsoom neeg ho mloog thiab luj cov lus saib yog hais dab tsi, ua ntej nej yuav thuam thiab tawm tsam nawb mog. Nco ntsoov, peb ib tsoom neeg muaj zoo txuj, ib tsoom niam neeb txiv yaig thiab cov txuas tau ntuj lus, peb txoj hauj lwm, peb ib leej neeg uas muaj zoo txuj no, peb tsuas yuav los paub thiab tham txog kev hloov pauv no ib ob yam xwb. Peb tsis yog ib leeg es yuav los hloov pauv txhua yam hauv lub ntiaj teb no. Vim rau qhov tej yam peb tham no yog txoj kev xav xwb, vim peb tsis pom thiab tsis hnov, tsuas yog xav tias luag hais li ntawd, luag kom peb tham li ntawd, luag kom peb kho li ntawd thiab ua li ntawd. Yog li cov lus peb tham thiab peb tshaj mas tsis yog tam sim no, tab sis yog lub neej lawm yav pem suav xwb. Es ua tsaug nawb mog ib tsoom Hmoob.